Ja. Dajemy naprawdę. Teraz już naprawdę. Tak? To jebie. O, cienko będzie. Pamiętaj, już szczękę walę. Chcesz się ponapierdalać? Co? Chcesz? Uważaj, żebym ci nie trafił. Odejdź, ale nie, ja nie mam jak ci na żarty zajebać, bo cię kurwa zabiję. Zęb. Zęb. Kawałek. Mijałeś na razie będziesz. No na pewno. Powiem się przyjdzie. Jak już poszedł, to się przyjdzie. Na YouTube wpierdolę. Cię kurwa pierdolę, wyłączaj.